Bipin Debbarma bo GS ni post o tongo. Core committee ni member Delhi o koyek din age meeting wngkha. Tiprasa ni bagwi tamo kok saka, chwngbo sai manle core committee meeting o Bipin Debbarma Tiprasa ni bagwi tamo saka, Nandan Nagar o buphuru bo phaikha. Nandan Nagar o buphuru phai naiphika bo jokhon chini YTF rok, bises specially Suraj Debbarma, chini TISF ni Sajora Debbarma borok jokhon oro phai naiphika, chini borok bujak phuru. Koi din pore ta CPM ni ulo se borok sok paio. Lai thangnai sal kisisa swkango Agartala Nandan Nagar ni Don Bosco rwngnokni bwskango Tiprasarok mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tonglaimani sakao AMC ni bwkhaktwi hanang pinang khlaijakmarokno twiwi hasteni BJP GS Bipin Debbarma thangwi naimani yagulo political thwngrwng bodolni phasingo kisaswk borokno sejawi kok samanino twiwi tini RC Ghat ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma khuk khengkha. Tamo saka khwnawi naidi jorani Kok TV chini mangpili o. Pula tinsik jora. Bipin Debbarma bo GS ni post o tongo. Core committee ni member Delhi o koyek din age meeting wngkha. Tiprasa ni bagwi tamo kok saka, chwngbo sai manle core committee meeting o Bipin Debbarma Tiprasa ni bagwi tamo saka, Nandan Nagar o buphuru bo phaikha. Nandan Nagar o buphuru phai naiphika bo jokhon chini YTF rok, bises specially Suraj Debbarma, chini TISF ni Sajora Debbarma borok jokhon oro phai naiphika, chini borok bujak phuru. Koi din pore ta CPM ni ulo se borok sok paio. Boni pore to CPM se sok paikha. Bipin Debbarma omono o je somosya wng tongmano khainani bagwi tamo kok sa paikha bo. Tinsi poino tamo khainani bo saka ba. Kichu khaiya, omtwi onek protishruti rikha. Kok sini sa kichu implement khaiya. Borok manifesto bo onek protishruti rikha, Tiprasa rokno omtwi khainai, omtwi khainai, 125 amendment bill pass khai omuk rinai. Tamo khaikha tini Bipin Debbarma core committee ekta kok sarakya. Bongni meeting o kuno ekta post tongtwtwi kok sarakya. Bo tamo khainai Tiprasa rokni bagwi kok sini. Bo sabo kuno khaimaya hinwi chwng onek kisu chwngno bwsa kha bai khaimaya phano Tiprasa jokhon hanang pinang khaijak phuru buini dopha bai khaijak phuru chwng oro phai bwsa phaikha ble tini o je khainai obo sabo tinsuk buino police tangwi rommaya ko bono tangwi Bipin Debbarma ekta kok saya bono romnani bagwi. Tini bubagra phaisa phaikha, tini sori osusto, bo Nandan Nagar tamo phainai, chini borok rok je hanang pinang khaijakmani, borok phainai phini tabuk bubagra. Bipin Debbarma tamo khaikha, kichu khaiya.